Pasti bisa nyelamatin teman-teman. Keluar, keluar. Del, udah jadi begini. Adik lakinya kok pakai bunga-bunga. Hei Abdel, lo kagak boleh irian sama adik lo yang cewek. Jadi ikutan dandan begini. Ayo bisa jelasinnya, Be. Jadi kemarin Ayo ke hutan. Bulu-bulu ini akan hilang. Hups! Gagal, belum berarti sukses. Lah iya emang benar. Kagak ngeyakinin. Gue juga kagak yakin jadinya. Sekali lagi. Pergi kau bulu-bulu. Kok belum berhasil? Ah, manis. Udah, sana pergi. Please, sekali lagi. Ah, kagak. Udah, sana. Pergi. Tabib selanjutnya, tunjukkan pesonamu. Assalamualaikum. Apaan tuh? Ramon nih, lawan dari obat penumbur rambut Mak Doyok. Sekali oles nih, bulu-bulu di wajah dan tangan Mia akan rontok. Buru olesin cepet. Bau banget. Linda, tuh. Si Mia tuh, anterin. Aduh, kasih obat apaan anak ayah? Itu tuh bau banget, dari sini aja udah kecium. Bau banget deh. Bau? Jempol kaki ayah kali yang bau. Ah, udah bawa tuh ramuannya. Jadi aja. Ada siapa tuh? Coba yuk kita cek ah. Ayo deh. Buru, buru. Ah, siapa sih? Ngapain di sini? Bayar utang? Kita kesini mau ngobatin Mia. Hah? Ngobatin Mia? Tabib ngetop aja kesini gagal, apalagi situ. Emang mau ngobatin pakai apaan sih? Pakai arang emas. Dia halu nih anak. Udah, mending sekarang pulang, beringkes, keluar dari rumah. Kalau dia ada duit juga dibayar itu kontrakan rumah. Tenang aja sih. Kayak begini-gini nih, yang bikin bisnis utang piutang kagak maju. Udah sana pulang. Bang, kalau di depan orang empu ya, kita tuh harus satu pikiran, kompak. Gimana sih? Kompak itu bukan yang bakal nebang pohon. Gunting. Kampak. Gimana sih? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lu seharian dari mana aja? Noh, Rojali sama nyanya nungguin dari tadi. Ayah udah ngomong ke Mpok Sita. Hai Siti. Hai. Aku bawa oleh-oleh dari Garut. Kamu suka nggak dodol laksa jengkol? Ayah nggak suka. Maksudnya nggak suka sedikit, maunya banyak. Kalau mau lagi, aku pesenin satu truk ya. Ah, satu truk? Siapa yang mau bayarin tuh? Nggak, ayah kan belum kerja, belum punya duit. Kalau belum punya duit, jangan maksa beli-beli ya. Orang niatnya baik, mau beliin dodol setruk. Lumayan bisa kita jual lagi. Udah ya, udah Udah sore, ayah mau mandi dulu. Perasaan tadi udah mandi. Mau mandi lagi, baunya aku mau dong. Duh, mau anak orang kayak mau nastar lu. Udah, belum lebaran. Kita pulang yuk. Pan udah ketemu pujaan hati lo tuh. Yuk, pulang yuk. Yaudah, Po. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Anaknya bulet banget, Kayak apa? bola boli. Emaknya juga bulat, kuning. Kayak apa? Nih jeruk. Beh, cobain nih. Siapa ini yang goreng? Itu meme yang goreng loh. Pinter banget anak babe. Tahunya berasa tahu banget. Ya kali rasa dulen. Meme selain bisa masak harus bisa silat. Kayak Pok Mira sama Bang Bima. Ya? Iya dong, buat jaga diri. Benar, apalagi kan Meme anaknya cantik. Bukan lagi. Jadi nanti kalau ada cowok yang godain Meme, Meme bisa langsung sliding. Kalau cowok cakep, aku sentuh aja. Beh, tadi Nyak ketiduran bentar. Heeh. Terus Nyak mimpi jelek. Mimpi jelek apaan? Nyak ngelihat si Mira dikejar-kejar sama setan. Nyak teriak tapi kagak bisa keluar suaranya. Itu tandanya lu lagi ditindihin sama setan. Makanya sebelum sholat isya jangan tidur dulu. Sebelum tidur, ujung-ujungnya. Hah? Nih, si Meme aja tahu. Pinter banget emang. Tapi semoga si Mira baik-baik aja ya. Amin. Nih, coba ini tahu gorengannya si Meme. Meme goreng pakai apaan? Minyak goreng pan habis. Pakai minyak urut. Pantas berasa minyak kayu putih. Ya, masuk. Kuncinya nggak di pintu. Pintunya nggak dikunci. Ayo minta kejelasan sekaligus kejujuran dari Andia. Serius banget nih romannya. Iya dong. Udah, ayo masuk. Ah, nggak mau ah. Di dalam sumpah. Sini aja lah. Kayaknya ada hal yang serius banget nih. Ada masalah apa nih? Tuan Bowo. Dia apa nih malam-malam kemari? Ada keju, nanas, dan stroberi. Kok dua roti? Nggak usah lah basa-basi, Tuan. Langsung saja, apa maksud dan tujuan kita ke sini? Oh, udah lapar. Kalau udah lapar, kebetulan aku tuh masak tunjuang otak. Gak jebo mau, ha? Siapa yang lapar? Nggak ada yang lapar. Ayo lanjut, Tuan. Jadi gini. Maksud Tuan Aye, apa antara Mira ada persekongkolan dengan perampok di rumah Tuan Aye? Bukan begitu, Tuan? Hah? Ambil aja dolok gue. Maksudnya apa nih? Jadi begini, kami mencurigai itu si Mira bersekongkol merampok di rumah tuan kami. Ah, maksud lu apa? Lu nuduh keluarga ya? Nggak gitu ah. Sabar ah, begitu aja marah ah. Bisa diomongin baik-baik kan ah. Kalian semua tuh pada nggak tahu diri ya, hah? Anak ayah lagi berusaha. Lu mau ngapain lu lewat sini? Baju oren, badan bulat, dari joki jeruk. Kak, aku mau jadi preman dong, Kak. Jadi Aku mau jadi preman. Kalau preman nongkrong di lampu merah, modelan kayak lu mah bukan lampu merah, gimana? lampu belajar. Lagi lu mau jadi preman-preman tuh tampangnya serem. Alis lu tebel kayak Shinchan. Aku juga bisa tampang serem. Coba kasih tau. Apa? Nih kan kalau tampang serem kan gini. Serem nggak? Secara muka dia udah nggak lulus. Aku ke konter pulsa, terus aku beli pulsa. Beli pulsa. Terus aku kasih nomornya asal-asalan. Lo kasih nomornya asal-asalan. Iya. Lu isi pulsa berapa duit? 100.000. Di nomornya masuknya ke orang lain dong. Kan kesian. Itu namanya. Hah? Itu namanya lu nggak punya ini nih. Apa itu ini? Rambut. Kena ada lagi lu. Bang, aku terima dong, aku ajarin Ini kita tes nih. Tes, tes, Gua jadi warga biasa nih. Iya, iya. Gua lewat lu palak dong. Iya. Galak mukanya. Mas, Bang. Ada apaan? Berhenti Bang, maaf ya Bang. Emang kenapa? Di sini pokoknya angker, jangan lewat sini Bang. Ini banyak preman-premannya Bang di sini Bang. Oh iya makasih infonya. Iya. Ya kan kita preman. Gak bener. Gue aja. Ah, Gue aja. Oh iya. Lu ngomong. Oh iya. Ngomongnya gimana, Po? Woi, gitu. Oh gitu. Woi, Oh iya. jalan lagi nih. Iya. Lu jangan sampai nggak ngomong. Iya. Kapan jalannya, Surti? Iya, jalan. Dia mau jalan. Teriak ya? Teriak. Sekarang. Iya. Woi. Begitu teriaknya dong. Woi, gitu. Oh iya, maaf. Lu palak lagi. Iya. Suara lu harus kenceng. Kenceng, eh. Takut. Oh, Gimana oh. coba? Bagus. Iya. Bagus dengan begini. Iya. Bagi duit, ya nggak? Ya, begitu ya. Iya. Teriaknya nggak seberapa ya. Baunya itu loh. Apa, Bang? Bagi duit. Abang minta duit, Bang. Iya. Nggak punya, Bang. Hah? Ayah anak sebatang kara, Bang. Nggak punya duit, Bang. Malah ayah minta sama abang. Ya, nggak punya duit, kesian. Ya, Bang. Ya, ilah, nih buat lu nih. Dia dong. Ayo, Bang. Oh iya. Kok malah lu kasih duit? Makasih ya. Kesian, Ini nggak punya boleh. duit. Kita ini preman ini nggak boleh punya namanya rasa kasihan. Iya. Kenapa ngasih duit lo? Percayaan banget sih sama orang. Ya, terus gimana dong? Nggak bener banget tuh jadi preman. Iya. Dia malah kesini bau kakak. Oh iya, Pak. Mana ya? Balikin duitnya. Nggak boleh. Nah, udah deh, nggak bener. Gimana kalau kita tatar dulu sambil nonton Lanang Legenda?